Buenas tardes, doctora. Buenas tardes, compañeros. A nuestro grupo nos tocó lo que es la citis. En este caso, en cuanto al examen físico, vamos a hablar acerca del primer punto, que es la inspección. En este caso, el paciente se va a encontrar despierto, se encuentra consciente, orientado en las tres esferas y cooperador. Se observa un ligero tinte ictérico en las escleróticas. En cuanto a la inspección del abdomen, observamos un abdomen globoso a expensas de líquido ascítico. Además, al costado podemos observar una red venosa colateral. Cuando la citis es severa, esta llega a protuir la cicatriz umbilical. En este caso, lo que vamos a observar es en los miembros inferiores, vamos a observar lo que es el edema. Eso es todo. Bueno, continuando con la palpación, primero tenemos que ver si el paciente presenta dolor a la palpación. Ya. En un paciente con ascitis tenemos que tener presente dos signos característicos. El primero es el signo de la ola o signo de Morgagni. Este signo consiste en dar unos golpes en un hemiabdomen y ver si reflejan ondas hacia el otro hemiabdomen, tal como ocurre al lanzar una piedra en una laguna quieta que genera ondas que migran hacia la periferia. Para evitar que las ondas se propaguen por algún efecto del tejido adiposo de la pared abdominal, se coloca una mano de canto en la línea media del abdomen mientras se dan los pequeños golpes en los flancos. El siguiente signo característico es el signo del témpano. Consiste en apretar el epigastrio para sentir cómo rebota el hígado en caso de que haya hepatomegalia. Muchas gracias. La percusión la vamos a realizar desde la parte superior del abdomen, desde el epigastrio hasta la parte inferior del abdomen. Cuando realizamos una percusión en el abdomen, lo que vamos a escuchar es un sonido timpánico, pero si este se encuentra lleno de líquido, en el caso de una citis, lo que se va a producir es una matidez. En este caso, cuando el paciente está de cúbito dorsal, el líquido va a pasar a los flancos. Entonces, cuando hacemos la percusión del abdomen, vamos a detectar en la parte superior, en la cúpula del abdomen, timpanismo. Y si percutimos los flancos, vamos a detectar matidez, porque a esos lados se va a distribuir el líquido acumulado. Otro examen que podemos realizar es el de la onda cítica. Colocamos el borde de la mano a un lado del abdomen y con la otra daremos un pequeño golpecito en el lado contrario. Otro signo de la citis será la matidez cambiante, o sea, cuando el paciente cambia la posición a una de cúbito lateral, como podemos observar, el líquido va a descender del lado en el que el paciente se encuentra apoyado, es decir, acá, dejando el lado contrario expuesto. Entonces, cuando vamos a percutir, la matidez estará en la parte inferior, es decir, donde el paciente se encuentra apoyado, mientras que en el flanco opuesto será timpánico. Paciente masculino con ascitis grado 2. Vamos a ocultar el abdomen, los 9 cuadrantes, el hipocondrio derecho, la región epigástrica, el hipocondrio izquierdo, el flanco derecho, la región umbilical, el flanco izquierdo, la fosa ilíaca derecha, la región hipogástrica, la fosa ilíaca izquierda. En un paciente sano normalmente vamos a escuchar los ruidos hidroaéreos continuos normales de 5 a 30 ruidos por minuto. En este caso, el paciente con ascitis se va a escuchar ruidos hidroaéreos disminuidos. Y también en este caso, si el paciente sufre ascitis con una causa de hipertensión portal, podemos ocultar la región umbilical, donde vamos a escuchar un murmullo llamado murmullo venoso. Otra forma de auscultar va a ser colocando la mano en la región umbilical, luego dando un golpe seco y auscultando un ruido de onda líquida que va a ser disminuido.